mushazikazi gusa naguhaye amahera ndaguha n'akazi kumva iki gihe cyose wari ukeneye umunyenga w'ugendana n'indi misore umva ndashaka kumenya ujya muhungu icyari cyo kuri wewe nicyo mupfana atari kigezo sigawe ndarikata usigarane igicumba tumba ushaka nkubwira abo tugendana nka bosi cyangwa nk'umugabo wanje hari ibintu ushaka untomorere neza mu kugira amenye ikibanza ndimwe muri kano kanya urumva gasuzuguro kuranyishura nako uzi yuko no kwirukana nkaraba ukuntu ubaho wewe n'ubu nturanyishura nkeneye inyishu mu kugira nawe menye ko nkwishura hanyuma nkubwire ikintu kimwe we ntukintera ubwoba nka kera ngo uhirahire unyirukane turarabana neza nubwo bajya abantu ntabazi ndakora amatohoza ndabarondera hanyuma turabane giza jewe nawe ubu rero waronse uruvugiro wamaze kubura ko mfise mu kiganza cyawe birakuraba hama ujya muntu yitwa Mr. Kani jewe twariganye hanyuma akurana na madame wawe ubu akaba aba hanze hanyuma harayandi makuru wari wifuza kumenya atarayo mwisubire gukora kuko wewe mu mutwe wawe biboneka yo kumengo wama wiyumvira abagore gusa kutanyishura ndashobora kugenda nari nibagiye kunigura ni 50,000 kandi nze sange ku mushahara ariko nibiki kurasonyura akakoza kunyugororera uriteye ko nza kukugororera cyangwa uri kugira iyo usanze isura yanjye iri muri nzu yawe Chris sorry sinigeze ndakumva kandi nza kumva sinagutse umwanya wanje ngo nje kukugorora nta kintu ndiko ndakora ku muntu nahaye urukundo naruha agaciro ubu ndi cyo wahamagaye mu izina
nzogaruka utari hano. Uzogaruka ryari gawaje? Mbwira isaho uzogaruka kugira ngo nzokwigura nsanga ngaha. Mbeho wogiye. Uyu mugore ko yahindutse. Nibiki? Reka nakubwira iyo ngiye ndara. Kumenga uri kurankanga. Ndoze ruguru nzogaruka inyuma y'imisi 2. Oh, okay. Bivuze ko namusi utaza gutaha. No harara gute kandi ndoze. Okay, urugendo rwiza. Ubu tugeze aho ndakubaza nk'ishuri. Nirihe kosa nawe ukore ngo ndarisabira imbabazi? Umbaza ibibazo binduhisha mu mutwe. Atane kimaze kirimo cyo kwishura. Ndabizi neza yuko udashaka yuko mbara naonera. None gute uza kumbaza ibibazo bimura? Uburo wafashe ingingo yo kumurongora kandi ubizi neza ko uri umugore w'umuntu. Umugore w'umuntu? Aho guciye unyibutsa. Gute uzi neza kujya mugabo ajyamana n'umukozi wiwe? Oriye yo kubimubwira ukaca winumira kandi uzi neza yuko uri na marine wiwe. Hamukacuga umuhindira kwita kuri songoye kandi uzi neza yuko ujya umucumita. Ubwo nanje uraje utangure kumbwira tujambo dusose. Naho umengana na kimwe nzi. Umviriza ndakubwira. Ingingo nayifashe kandi nibanduka. Nubwo uzana ikambi yose wumve neza yuko nashobora kuva ku ngingo yanje. Kandi ivyo bintu gira gukora ntibizoguhira. Iraringenusa. Nta mukobwa numwe uresha ngo yanyu. Ukwiye kwirwa ku mugore w'umuntu. Ha? Kuko utoronderera handi ukarekana n'ujya mugore w'abandi. Urumva ushaka ndamureke akomeze gutesekera hajya. Nivyo ushaka? Nivyo ushaka? Ndakubaze sister. Burya wewe iyo uza kuja kubaka ugasanga ugiye kubaka ku mugabo nk'uyu. Koko wewe wari kubikora? Ko tuzinanye neza ndakuzi. Wari kubikora? Hama akobwa nabo ndatira. Gendo baratira ujya aya tabagira umutwe. Nayo jewe nkeneye umukobwa nkunda hama nawe akankunda. Ariko mana yanje. Ninde yakuroze wewe? Waroze undi mukobwa ukunda atarujya? Sinakubwiye ko atabibazo bizimufise atarukunduhisha mu mutwe. Nakubwiye kuva kera yuko uwo nkunda ari mu mutima wanje aruki. Iyumvire. Indege nafashe n'amafaranga yose nakoresheje. Nuko nari ngwaye mu mutwe. Cyangwa ikindi naco mu bindi bihugu byose nazungurutsemo atazindi nkumi nabonye hama ngo sindazikunda. Cyangwa ufise umugambi wo kunsaza mu mutwe. Kandi ndiko ndabibona ko kujujuta ku mutima. Ibi ndiko ndakubwira no munsi hariho umusi uzovyica. Aho utagira roho rero. Raburaronka nivyo uvuga. Ndekera kujujuta kwanje hamundekere nabo tubihurijeko. Kandi ikindi naco ureke kutwinjirira mu buzima. Babe, dukore kwa kundi canke tureke kuja mu vyumba ndagutwari wanje. Ahubwo ndonderera icyumba cya VIP. Nkeneye aho nza gukura stress zanje. Ikindi ucindondera na whisky. Dushobora kurarako. Oh, sorry, babe. Je ntanzogayo. Ariko ibinyemereye. Dukwiye kundi tubikora kandi ndazi ko ikibazo ca stress ufise twogitorera umuti. Ukundi nyabaki.
Unyemera none je ndazi yuko ibyo naguteguriye kuva hahandi tuvanye wewe gusa unyemereye ukandeka nkabikukorera ndazi neza yuko utaza kwidoga. Okay, ndakwizera urabizi. Tubigire gute rero? Dufate ya chambre nyene kuko sinasubiye kwitanga kwanka yuko wahava bahaza abandi bagasigamo imikoshi yabo bigahava biguhomanya. Ibikurikira navyo turaza kubivuganira muri chambre kugira yahave haza umuntu ngo atwumve mbe nyene wa muntu wahavuye muronka. Amafoto bandungikiye umuntu ndiko ndarondera ntabwo arimo, ariko numvise yuko hari umwe yanse ko bamufotora. Uwo bashaka ko ejo nzogenda kumuraba, hama ninasanga ari we cyangwa atari we niho nzomenya icyo gukora. Oh, numva ari hatari. Urashobora gusanga ari we canke naho ugasanga yarimutse, byose no gutohoza tukaraba yuko ari we. Andahita karibu. Wait. Nibikushaka. Hano ubona ko turi mu rugo rw'undi mugabo. Canke n'ibintu wapanze kugira ngo unyicishe. Shu, urumva ko ibintu nabikora. Wabihaguye musisi hari. Rero ndifuza ko twaryoherwa. Twisanzure. Turyoherwe mu ntebe, kuri table à manger, tuje muri douche, mu cumba, hanze, hose. Nta mutwimiriye. Ndakwingenza. Ndashaka dotahe. Yakigwa n'akamoto kicitse nkoreye. Hamwe nzova ngaha. Umutima wanje urutse amaganya naboneye muri ino nzu. No. Sheri, ivyo uriko uravuga ndavyumva. Ariko ico aho kukubera umuti wawe gishobora kukubera ingwara uzogwara ibihe vyose kugeza upfuye. Ibaze nk'ubu nkaho usanga yaguhenze bakazobona duserutseko turamagurane mu nzu yiwe vyohereranye. Nibitwengere. Aracanyikoza. Ngo barakunda bwabukobwa bwiwe. Umwe bumubwira ikintu cose akagikora. Yotahera aje umukoshe. No. Shiri. Hamwe twokora ico kintu. Iryo ni rimwe mu makosa mabi cane twoba tugomba dukora. Twoba twicecaye cane rwose. Kuko nk'ubu hamwe ari inzaza akadusanga muri ibi akanatwica canke akatubwira ikindi kintu, nta kintu na kimwe yobakosheje. Reka tureke kwihutisha ibyo bintu, ahubwo narinje kuguteguza yuko ejo mu gatondo tuzozinduka kare. Ndagusaba ikintu kimwe, pasiporo uyiraze hagufi kugira ngo tuzogende. Abo nivyo kuja kukigihugu birimo. Ego cane. Ndashaka yuko ndagutwara kure cyane sheri, ku buryo nubwo azokoresha radare gute atazigera dutora. Nkeneye kuraba neza yuko atazokwiyakira niyakubura hafi yiwe. Ariko basi tugerageze umwanya.
ndagusavye erega nugaye portail nari busimbe portail ngozi kwafa dufata na namwe yojo ndamfasha please ndagusavye. I'm sorry. Ivyo bintu navyo ndakora. Ndagusavye ahubwo unyugururire ngende. Hewe ndakubwire neza na neza ibara ryaguye numva nataye umutwe sinumva nico kuvuga sinumva nico kureka. Hegwa mu biki? Narakubwiye ko musaza nje yasariye honera. Uraza aho vyatugejeje kugeza yaho ugoro kwa gusambuka. Narinzi ko batazopfa basubiye no kuvugana ngo bahuze. Hewe kandi yaraje vyose birahinduka. Ubu tuvugana kandi ariko arapanga kumukura urya mugore muri urya muriro. Agomba aje kumupangira inzu. Waronkana mukurikiranira vyoroshe paka bikunze bagende. Ejo bariko baravugana narumiwe kugeza nuno mwanya simbo nico gufata sindiko ndabona nico kureka. Mbarira uganirije urunera yavuze ko iki? Ambwira ko ubu umuntu wo kumviriza no gutega ugutwe ari kandi wenyene n'ubu nyene yo mubwira ngo aguruka aje mu kirere. Yoteba gusa kumuha amababa yoba yamaze kuguruka agacika inkona. Jewe rero aho bigeze oya saje nyine numva bya bintu ubwo ari sawa. Ikindi aramutse afashe iyo ngingo je nta kintu kimwe novuga. Abo Kya none ndakwaza ikibazo kimwe. Ubona ko ujya mukobwa twabandanya tumureka akabandanya bamwe urujya muriro. Nivyo ubona ko byo ari byiza. Ahubwo mbarira. Mbonera musaza wawe bamukunda vy'ukuri. Musaza nje yaramusariye. Ahubwo umuntu je narinzi ko azihagararako. Yari urya mukobwa wanje honera. Kuko sanze ari umugore w'umuntu. Naratangaye narumiwe. Yashotse amukunda kimubona. None kugiye ushaka mvuga iki? Umuhungu wanje nagerageje kumuhanura kugira ngo yubake yaranse. None umukobwa agize amahirwe yironkeye umusore amukunda bashaka kwibanira novuga iki ntari umurozi. Uraze ubwikiriho reka abana bikundanira bibanire. Urikana kijya kirofana cyo kibandaye gikurikana amajipo. Urumva rero urabashigikiye. Ukuri? Yazi jaye nabe mu murima. Ibigori ubona ko bitari bwaneza. Ariko ndabigabanya. Matayo. Ndakwinginze umugesi umusizi mukuye. Ndabingize shaka bana gahi wacu musubire muje mumva. Ndabisi ko nakugodzeko. Ndasavye mbabarire. Amakosa nakoze ndayasabiye imbabazi. Ndabizi neza nakoze ikosa rikomeye. Ariko vyumva umutima wanje kuranje. Ndagusavye imbabazi umbabarire. Urafukamya ho ni wari uraza wawe urugende. Yapasuka y'Rwangengera umugoro w'Rwangwa rumwe. Je ko mpamira ngira ngo nakazi gasanzwe. Kuma nibi
nta mugabo oya Nenda kubaza. Nkuye bari mwana wawe. Ugasanga afashe nguvu n'urugabo rungana na wewe. Bari kubitwara mu gute? Nuko cyumwitwarira. Mugabo waragenga uratoho dusanga turabana b'imfuvyi bavuka mu muryango Kenya w'abatindi. Uvuga ati kandi nsabishwe imbabazi araza kumbabarira. Mbizo ndakubwira kuba ntagiye kwitwara imbabazi naguhaye nako wabari haguruka rugende tuvire mu rugo. Gaka ndagira umuziro. Shaka gusa kubona ngaha. Kurikira ukuboko. Nukuri sinenda bazi. Ahubwo umutima wanje niwo wanteketse ko nza gusaba imbabazi. Umutima wanje no watumye nkora ibishoboka byose ndakurondera kugira ndakuronke nsaba imbabazi y'amakosa yanje nakoze. Nukunda kwinginza umbabarire sinzosubira. Kubabarire utego dusanga kubabarire. Iyo natwe tubabarira ibyaha byacu. Ntome ngo biroroshe. ya mugabo nimba muzi yo mubabarira kuko uyu muhungu nyene so mwana mubi gusa nuko ntarinzi ko yakoze ibyo. Ndagusezeraniye yuko ikosa nakoze umutima wanje kuri icoza. Nukuri umbabarire sinzosubira. Sawa gukana ko bari. Murakoze kumbabarira. Nukuri ndabafitiye ideni. Hama isanzwe nitwa Chris. Wowe witwa nde? Mirkaneli. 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 Murakoze kumbabarira. Baby. Kubera kugenda bukibuka inyaruka tugenda. Shiri je ndakeneye yuko tuva ngaha tukaguruka tukigira kure. Hama ndabe nawe hazodukura. Baby, ntumbwiye ko mushikawe utamusezeye. Ariko baby, gute no musezera? Jewe ndasara kwera. Shiri ubona nifuza ni wewe. None nakurose. Ujya ni mushiki wanje n'amaraso yanje. Umuryango wonyine uzoshobora kuduhuza. Ariko imagine wewe hamwe n'inzi ndakubura. Yogenda gute? Muri jewe numva umenga ni nkuko noba nibuze. Please baby. Ndakwingiza umutima wanje wumva kugukunda. I love you too. We go? Together.